Mae Cymru a'r byd yn newid. Mae'r Cymru wedi dod at ei gilydd i lunio byd gwell am fwy na chanrif. O weledigaeth yr oloeswyr heddwch cynnar, i agor y deml heddwch. I pray that it may come to be regarded by the people of my country as a symbol of our determination to strive for justice and peace in the future. Mae ein hanes wedi cael ei adeiladu ar sail dysgu, gweithredu a chreu cysylltiadau. Mae'r byd wedi newid, ac mae'n amser i ninnau wneud yr un peth. Nawr, mae WCIA, Canolfan Materion Rhyngwladol Cymru, yn cael ei hadnabod fel Cymru Global. Rydym cysylltu pobl Cymru gyda'i gilydd a'r byd, ac yn ysbrydoli pawb i chwarae eu rhan fel dinasyddion byd-eang. Rydym yn canolbwyntio ar 5 maes gwaith craidd: dysgu, heddwch, treftadaeth, yr hinsawdd a gwirfoddoli. Mae ein rhaglenni dysgu yn tanio chwilfrydedd, yn cysylltu cymunedau ac yn dathlu cynefin a threftadaeth, ac yn galluogi pobl i weithredu, rhannu safbwyntiau a llunio Cymru gyd-weithredol. Mae ein rhaglenni addysg heddwch ac Academi Heddwch Cymru yn helpu pobl o bob oedran i ddeall beth mae heddwch yn ei olygu go iawn, ac i gymryd camau i weithredu a ddod o hyd i atebion. Mae'n gwaith treftadaeth yn dod â hanes rhyngwladol cyfoethog Cymru yn fyw, trwy gynnal arddangosfeydd a digwyddiadau yn y deml heddwch a thu hwnt, sy'n ysbrydoli myfyrdod, deialog a gweithredu byd-eang. Trwy Climate Cymru a phrosiectau lleol, rydym yn mynd i'r afael ag argyfyngau hinsawdd a natur, ac yn ysgogi gweithredu ar lawr gwlad i sicrhau dyfodol tecach sy'n gyfeillgar i natur. Mae yn rhaglenni gwirfoddoli wedi'i adeiladu ar y gred bod gan bawb rhywbeth i'w roi ac i'w ennill, ac yn creu cyfleoedd cynhwysol ym meysydd gweithredu ieuenctid, hinsawdd, treftadaeth a chyfnewid byd-eang. Mae ein hunaniaeth newydd, Cymru Global, yn adlewyrchu pwy rydym wedi bod erioed, ac yn dathlu cam beiddgar ymlaen, drwy gario ein hetifeddiaeth canrif oed i'r dyfodol i fyd sydd yn hangen ni nawr cymaint ag erioed. Rydym ni'n sefyll dros blaned heddychlon, teg ac iach, ac rydym yn eich gwahodd chi i fod yn rhan o'r mudiad. Felly, o Orseinon i Gaza, Llangollen i Lesotho, Aberteifi i Kyiv, y Felinheli i Fietnam, gadewch i ni gysylltu. Ewch i Cymru.global i ddysgu sut y gallwch chi gysylltu â ni a chymryd rhan.